Nos ta riba kaminda Hensley Meulens. Akinan, poko dia atras, 23 di ougùstùs, a bin un hòmber den ora di mardugá drumí kantu di kaminda i tabata heridá. A ta informashon ku e hòmber aki a fayesé. I nos a papia ku bosero polisial, ta kiko nan tin di informashon. Si, asina aki ku berdat awe mainta dies pa shete nos a risibí notifikashon na sentral di polis ku e víktima ku tabata envolví den e kaso kaminda ku riba kaminda Hensley Bembe Meulens djadumingu mardugá último nos a bin e hòmber drumí abou na suela ku heridanan basta grave na su kabes a bin fayesé. Ta trata di e hòmber Chanel de Jesus Aniceta, nasé na Kòrsou dia 25 di yüni 1965. Manera bo ta kòrda, e dia ei nos a haña notifikashon di e persona bentá abou i a pidi presensia di ambulans ku a transport'é den un situashon sumamente krítiko pa poliklínika, na unda te ku awe mainta el a keda interná den unidat di kuido intensivo. Tin diferente vershon, hende ta bisa ku ta tirá, otro ta bisa maltratá. Kiko polis tin konkreto? Bon, loke ku nos sa ku sigur 10 minüt promé ku e yamada ei a drenta, nos a haña un otro yamada na sentral di polis ku ta indiká ku lo mester tabatin un tiroteo den Noord Zapateer. Pues posiblemente por ta bien posibel ku e kaso ei ta relashoná ku esaki. Loke nos por bisa ku e hòmber tabata bastante maltratá na altura di su kabes, pero no ta konosí ta di kiko el a wòrdu maltratá. E tabata interná den hospital, esei ta mas ku klaro ku nan mester a mira di kiko e heridonan ta tòg. Bon, esei e tabata basta heridá, pues mi no sa ku esei lo ta posibel. Kisas outopsia awor aki lo tin bai revelá ku mas eksaktitut ku ta trata di un hende ku ta tin herida di bala òf maltrato ku otro opheto òf kisas te hasta un kombinashon. Pero loke si nos ta pidi prinsipalmente habitantenan di Noord Zapateer ku riba e dia ei en kestion a tende tiru ku òf ku a mira un vehíkulo move for di e sitio pa tuma kontakto ku nos na 917 òf 108.